Echa, Junxian, mukbang. Hari ini gue mukbang biasa, gue mau ala-ala grill dadakan gitu ya. Nih, gue udah siapin. Sepertinya enak. Terus gue siapin sambal juga, ala-ala gue, sambal nyokap gue racik sendiri, tambah-tambahin bla bla bla, biar makin enak. Nah, ini teflon gua, sorry ya guys, teflonnya agak-agak jelek. Abis gimana dong, kemarin gua pulang kerja dari kantor tuh jam 5, nyampe tempat yang jualan, tempat panggangannya itu udah tutup. Nah, mau nggak mau seadanya deng. Terus kalau kompor ini gue pinjem sama diaper gue, thanks ya diaper. Nah, ini gue mau mukbang pakai nasi. Kita mulai ya guys, soalnya hari ini tuh panas banget. Gue mau minum dulu deh. Diawali dengan air putih yang dingin dan es batu. Oke, saya mulai ya guys. Ya, semoga aja nggak lengket ya. Kayaknya sih enggak. Kita cek kali ya. Habis gue nggak ada capitan guys. Kita masukin bawang putih dulu. Gue juga suka kok bawang putih dipanggang. Gue baru pertama kali nih guys namanya pakai beginian. Sumpah dah, ya kayak orang gugup gitu manggangnya. Denger nggak suaranya? Kecilnya gitu tadi ya. Kok gue jadi ngeri-ngeri cepet nih. Oke. Terus ke kanan ini. Terus sosisnya. Wah. Asapnya Taruh aja ya guys. Masukin dulu sambil mana. Guys, keren loh. Mantap. Guys, kita tuh ya harus banyak-banyak makan biar makin gendut kayak gue.
tuh guys. Ini gue tuh paling gak betah sih pakai tomi ya, cuman dikarenakan gue hari ini mau grill ya kan, panas juga sih sebenarnya tuh. Gue merapi. Habis kemarin videonya gue nggak dandan, apa adanya. Emang gue nggak terlalu suka dandan. Guys, enak banget guys. Gue nggak bohong, lu dengarkan suaranya guys. Panas. Makan guys. Wah, gila enak banget sumpah, gue gak bohong. Enak banget guys, gue gak bohong guys. Bawang putih.
Enak banget. Bisa punya kapitan ya, tapi karena gue nggak punya ya udah lah ya. Gila enak banget. Kenapa ya pohonnya gue tak kasih ya. Nggak kuat gue. Nggak kuat gue mau menahan hawa nafsu gue mau makan daging. Bawang putihnya manis loh, bener gue nggak bohong. Enak, nggak bau. Makan kan guys. Aduh, gue juga bingung masuk ini gimana. Nih
panas coy. Ini enak banget. Nah, ini mah makan terus.
Dan habis. Dan ini gua panggang ya, samcan babi, terus pakai nasi, terus masak mie ramen deh, pakai daging juga, sama sosis babi semuanya. Guys, jangan lupa buat di subscribe, like, komen yang sebanyak-banyaknya ya, biar gue juga semangat cong bikin vlognya, bikin mukbangnya, biar lu orang juga enak ngeliat gue makan ya kan, sampai ngiler. Oke guys, jangan lupa ya. Di Echa Junsian Mukbang, bye bye, sampai vlog